Tangte kardom kadokave aphanta. Anpente pini ason mane alam kari long ilitum ta isi ghotona, durghotona alam ilitum kelong pen ke emena tame ilitum sitame ninghonduk dolo. Lapente nelitum ta chitherak keme, chinsu keme alam lo. Anpente labangso ghotona kephovek ebongso, emuso, anpente alangli men ke Rosmi Terangpi aphan sitame ilitum kadokave atum sitame ilitum alangliphan arnam along hirjume hangpira alangli karjong ingthir jir ingthir-et pen chom rongme padodun pameji aphan ilitum hirjume hangpidun nang. Anpente neli ason lam nidam thuji alam abang lason neli je. Mane labangso ghotona kephovek anpente keklemvek abangphu, apran karmutvet abangphu aphan ke ilitum ahokpet akangsai si long nangpo. Lapente ilitum ke justice longvek nangpo. Alangliphan, alangli apran karmutvet abangphu amen Dilip Rongphar aphan sitame ilitum labangso emuso ebongso ini Rosmi Terangpi aphan kechenek keholo aduk anghoi pen ason, aduk anghoi pen pathi asonthot si alangliphan sitame ilitum labangso non abang ke asonthot a-justice si ilitum long nangpo. Alangliphan sitame lasonthot si aduk anghoi pen sitame ilitum alangliphan la emuso ebongso kepho asonthot si alangliphan sitame ilitum abang ke non abang ke akangsai long nangpo. Ilitum Hangphang asong do-an sitame anpente ili Karbi Anglong arat do-an sitame ilitum laso akangsai si ilitum cherapdun nangpo. Anpente alangli arta ningkan 13 vet lang, lake LP school pen pass alangli ME school charlibom oso aphan jongsi la-an akam keklem lapente rape and murder pu laso aputhak alangli la-an attempt lo mati di, lason athak si ilitum sitame alangliphan akangsai long nangpo pusi neli ahin pen ningdamlo. Kadokave aphan tame alangli arong ke kephovek arong ke emuso ebongso arong ke Borpung. Borpung pen alangli kecharli ke Dolamara Malasi school alongsi charlidunbom lang. Lapente ME school si charlibom lang. Anpente alangli Borpung along lason jagat lo ilitum kadokave Karbi Anglong arat chinilo, dak tovar ave, lapente me ave, lapente school kecharli hem ave, laso ajoine si kephonanglo alangli. Sitame school charlidunji aphansi alangli ho Dolamara an tame dunnanglo, kecharlidun nang ba hem dunnanglo sitame hadak laso dak ako ane ajak khelu, tovar ajak khelu, lapente ahem condition kephovek abangpi, emuso ebongso hem ahem condition ilitum chinilo. Alangli pu sitame kesolok si thurun edam ni anpente kedukvoi ahem asopi aphan, asopi alangliphan ason kevi abang mate ilitum te ning isi ning dunvek an abirta lo ilitum therak me chinsu me lason alam pinak lo mati di. Apotsi alangliphan isi akangsai ilitum kenai ke alangliphan apran karmutvek Dilip Rongphar aphan sitame lasonthot akangsai si ilitum hang nangkokpo. Anpente kadokave sitame cherap nangpo, alangliphan jongsi non ason alangli ke non ason chomathadet, monit apran karmutdet pute lake monit angthin akari lo ilitum pudamte hi-i jontu jonwar lason amonit angthin lo mati di. Alangliphan jongsi la, alangli ke, alangliphan jongsi ilitum laso akangsai pi thekthe pute ilitum oi phrang kevangji sitame lason thakthak langthubom te, lason thakthak choklemthubompo, damthubom, klemthubompo. Alangliphan tame ilitum akangsai pivek nangji lalo, ahokpet ke ilitum ke ahokpet akangsai si long nangpo, ilitum ke justice longvek nangpo, alangliphan saivek nangpo abangsi neli ahin pen ningdun ingtung. Kalanglo. Ako ason thakthak ilitum kedamtang tame phobomlo ili Karbi Anglong arat atum. Sitame ilitum pudamthu nang, kedamtang tame ilitum emuso ebongso Sumle Ronghangpi sitame lasonlo. School idun charli pensi alangliphan sitame bang lason kechenek holo pensi apran karmutlo. Ilitum Karbi Anglong ke mane pudam mate school charli adim, kecharli ahem kave, Lapen te kedo kethak tovar ave, lahu ajoine pen sitame ilitum kepho aphong aphong abatai abatai dokoklo. Sumila Ronghangpi an sitame sono alangli kedo adim amahang thekvek, kedo pinivek, kedo kethe dingvek adim school ave kecharli thai ave ajoine lo alangli tame. Bang pa along apek donang, kedonang school charli pamen men donang ma alangliphan tame sonsi apran acham dam nanglo. Non ta sonak thaklo, ilitum lahai musu Rina Terangpi aphan sitame alangli ladak Borpung along charli athai kavedet ajoine lo mati. Ilitum thekdam longlo, chinilo. Kopi pulote dak itum emena adim along kecharli hem kave ajoine lo. Ilitum along emena adim jagat jat pun ilitum Karbi Anglong an develop olo, henten olo pusitame ilitum adim abangke lahu backward adim abangke thepik an lang ilitum alo chinidam nangji. Atok anu school charli thai ave. Non son ME school ave, high school ave, laso ajoine lo mati di. Ilitum ke mane lahu alam keklang nangkok, kepho nangkok alamthe abangke lahenlo jo, ilitum chini nangji ke. Emena adim ko-an ma develop ke develop di lahenlo. Lasi ilitum non abang neli ahin pen ta lasi pudunlo. Alangli imusu ibongso lo Rina Terangpi alangliphan tame itum kadokave arat do-an sitame alangliphan hirjume changpidun nang, alangli karjong ingthir-et pen me-et pen alangli chomrong me padodunji aphan, anpen te ilitum ahokpet akangsai lapen justice kelongji aphan ilitum abang, aru ilitum abang hamphang asong do-an, ili Karbi Anglong arat do-an sitame ilitum comment abang lali pidun nang. Alangliphan akangsai longvek nangpo. Alangliphan apran karmutvet abangphu aphan Dilip Rongphar aphan sitame lason thakthak si ilitum imusu Rina Terangpi aphan chinek kehulu pen kepathi sonak thak si ilitum hala aphan ta akangsai long nangpo. Anpen te kadokave aphan tame neli ahin pen ta la-ansi pini a video ke nangpaklang pon thek chotpo, kardom, dome thakme.